Yani yoğun bakımdaki bir hastayı yönetmek aslında şey gibidir, fırtınalı bir gecede o böyle manuel kontroldeki bir uçağı uçurmaya benzer. Aynen öyle. Çok çok doğru bir benzetme. Değil mi? Yani altimetreye bakarsınız, işte hız göstergesine, ekrandaki o sayılara bakarsınız ama asıl gerçeği o kokpitin zeminindeki titremeyi hissettiğinizde anlarsınız. Kesinlikle. O titreşim size her şeyi söyler aslında. Ya evet, ancak bu Covid-19'un o ilk o kaotik günlerinde falan hani çoğumuz o titremeyi hissetmek yerine böyle panikle sadece göstergelere odaklandık ve adeta fırlatma koltuğunu çektik. Maalesef çok çok acı bir tecrübeydi o. Bazı kliniklerde yani hatırlarsın hastaların %90'a varan oranlarda sadece bir algoritmaya uydukları için böyle hızla entübe edildiklerini gördük. Hı hı. İşte bugün masamızda tam da bu gösterge saplantısına karşı yazılmış harika bir başyapıt var. Dr. Martin J. Tobin'in Mekanik Ventilasyonun Prensipleri adlı çalışması. Gerçekten bir başyapıt yani bu alanda yazılmış en iyi şeylerden biri. Kesinlikle. Ve bu derinlemesine incelemedeki görevimiz de çok net. Biz hekimler olarak o böyle sıkı sıkıya sarıldığımız kemikleşmiş dogmaları yıkmak ve hastayı o makineye uydurmaya çalışmak yerine hani makineyi o anki fizyolojiye nasıl uyduracağımızı konuşacağız. Tabii ki çünkü yani o panik ortamında biz o yatak başındaki paha biçilemez klinik sezgimizi yani o gestalt dediğimiz şeyi algoritmaların o soğuk diktalarına kurban ettik resmen. Evet, kurban ettik ve bedelini de çok ağır ödedik. Yani göstergelere özellikle de sadece bu oksijen satürasyonuna körü körüne bir bağlılık oluştu. Hı hı. Sadece ekrana bakıyorduk. Aynen. Ve bu bizim hastanın yatağının başındaki o eşsiz fizyolojik gerçekliği yani solunum mekaniğini görmemizi engelledi. Ya algoritmalar aslında bir güvenlik ağıdır, değil mi? Evet, tasarımları gereği öyledir. Ama işte hekimin o klinik muhakemesinin yerini aldıklarında bence doğrudan zarar verici hale geliyorlar. Kesinlikle öyle. Ve hani bu aşırı entübasyon reaksiyonundan başlayalım istersen. Lütfen. Şimdi elimizde satürasyonu düşen böyle takipneyik bir hasta var diyelim. Klasik bir senaryo. Evet. Hani bu hastayı entübe etmeli miyim kararını verirken o SpO2 eşiklerine saplanıp kalmak gerçekten çok tehlikeli. Ama yani hep oksijenasyon, entübasyon için böyle birincil tetikleyici olmalıymış gibi öğretilmiyor mu bize? Öğretiliyor ama olmamalı. Çünkü mekanik ventilasyonun asıl ve o birincil amacı hani o hipoksemiyi düzeltmek değildir. Değil midir? Değildir. Asıl amaç artmış solunum işini yani o work of breathing dediğimiz olayı devralmaktır. Anladım. Yükü almak yani. Aynen öyle. Yükü almak. Fizyolojik mekanizmaya bakarsak şiddetli bir solunum yetmezliğinde bu diyafram ve o yardımcı solunum kasları vücuttaki toplam kardiyak debisinin ve oksijen tüketiminin %50'sine kadarını tek başına sömürebilir. %50 mi? Çok ciddi bir oran bu. Muazzam bir oran. Ve eğer siz bu kas yorgunluğunu zamanında saptayamazsanız hasta hipoksiden ölmez. Neden kaybedilir peki? Kas yorgunluğuna bağlı o hiperkapnik arestten kaybedilir hasta. Ve işin ilginç yanı şu, hani bu solunum işini değerlendirmek için öyle karmaşık özofageal balonlara falan veya çok ileri teknoloji monitorizasyona hiç ihtiyacımız yok. Cidden mi? Yani o kadar cihaza bağlıyoruz hastaları. Bağlıyoruz ama klasik o bildiğimiz ellerle yapılan fizik muayene, inanın tüm o algoritmaları yener. Ya modern bir yoğun bakımda o onca teknolojik cihazı bırakıp böyle fizik muayeneye dönmekten bahsediyorsun. Hangi spesifik bulgular bize hastanın uçuruma sürüklendiğini gösteriyor o zaman? Şöyle, en kritik ve hani genellikle de en çok gözden kaçan adım işaret parmağınızı o sternomastoid kasın gövdesine böyle hafifçe yerleştirmektir. Sadece dokunarak mı? Sadece dokunarak, evet. Hastanın her nefes alışında o kasın ne kadar şiddetli kasıldığını kalitatif olarak hissetmek zorundasınız. Kalitatif olarak. Hı hı. Burada aradığımız şey böyle sürekli bir gerginlik yani tonik bir durum değil, solunumla senkronize olan o fazik kasılmadır. Vay be. Yani sadece bir parmak dokunuşu. Aynen öyle. Ve ardından hani parmağınızı krikoid kıkırdağa kaydırıp her inspirasyonda o aşağı doğru çekilmeye yani o trakeal tag hareketini hissetmeniz gerekir. Hı hı. O meşhur trakeal çekilme. Evet, yani entübasyon kararı
Ekranda o yanıp sönen bir satürasyon değerine bakarak verilmez. Neye göre verilir peki? Parmak uçlarınızda hissettiğiniz o kasılma şiddetinin sürdürülebilir olup olmadığına dair bir klinik entegrasyonla verilir. İşte kokpitteki titremeyi bizzat hissetmek dediğimiz şey tam olarak bu. Harika bir analoji oldu bu. Kesinlikle. Fakat hani şu Covid-19 döneminde işin içine çok farklı bir teori girdi ve hani dürüst olalım hepimizin aklını karıştırdı. Şu PESLI olayı. Ah evet, PESLI. Yani hastanın artmış solunum çabasıyla kendi akciğerine hasar verdiği teorisi. Biz bu yüzden hani hastaları sırf bu hasardan korumak adına çok agresif ve erken bir şekilde entübe ettik hatırlarsan. Etmez miyiz? Yani bize öğretilen hastanın o çok güçlü inspiratuar çabasının hani böyle negatif intratorasik basınç yaratarak pulmoner ödeme artırdığı yönündeydi. Ya teorik düzeyde baktığınızda kulağa çok mantıklı geliyor değil mi? Geliyor, evet. Ama klinik gerçeklikte sağlam deneysel kanıtlara asla dayanmayan, tamamen o çevresel varsayımlarla şişirilmiş bir kavramdı bu PESLI. Sadece bir varsayımdı yani. Kesinlikle. Dediler ki işte hastalar kendi kendine zarar veriyor, o halde onları erkenden paralize edip makineye bağlayalım. Ancak sahadaki veriler bu teorinin ne kadar ölümcül bir hata olduğunu kanıtladı bize sonradan. Nasıl bir ölümcül hatadan bahsediyoruz? Yani elimizde bu erken entübasyonların sonucunu böyle net gösteren veriler var mı? Oldukça çarpıcı bir seri var elimizde. Şimdi pandeminin o en başında Şubat ve Mart aylarında bu PESLI korkusuyla entübasyon oranı %76'lara fırladı. İnanılmaz bir rakam. %76. Ve o dönemki mortalite neydi biliyor musun? %44. %44. Neredeyse yarısı. Entübasyon oranı %44'e geriledi. Peki beklenen neydi orada? PESLI yüzünden hastaların daha çok ölmesi değil mi? Çünkü geç entübe ediyorsun. Aynen öyle. Herkes mortalite artacak diye bekliyordu ama tam tersi oldu. Mortalite %34'e düştü. Şaka yapıyorsun. 10 puanlık bir düşüş var. Evet, yani hastayı sırf teorik bir mekanik hasardan korumak için doğal fizyolojisinden koparıp o pozitif basınçlı makineye bağlamak iatrojenik hasarın ta kendisiydi aslında. Peki miyatrojenisi yani? Koruyucu hekimlik yapmaya çalışırken mortaliteyi resmen kendi ellerimizle artırmışız. Maalesef öyle oldu. Peki diyelim ki eşiği geçtik hani. Artık hastanın solunum kasları tükendi ve entübe etmek zorunda kaldık. İlk yaptığımız şey nedir ventilatörde? Bir mod seçmek, Evet, en büyük dertlerimizden biri. sini falan engellediği öğretilir. Çoğu klinikte de hani default olarak EIMV açılır direkt. Ya bu EIMV'nin solunum kaslarını dinlendirdiği fikri mekanik ventilasyon tarihindeki böyle en inatçı, en büyük fizyolojik yanılgılardan biridir. Gerçekten hala çok kullanılıyor ama. Kullanılıyor ama yanlış. YMV'nin hani o temel mantığı şu varsayıma dayanır. Makinanın verdiği o zorunlu soluklar hastanın solunum işini devralacak. Hı hı. Hasta da aralarda aldığı spontan soluklarla diyaframı aktif tutacak falan. Evet, bize tam olarak bu anlatıldı kitaplarda. İşte nörosolunumsal fizyoloji maalesef bu şekilde işlemiyor. Nasıl işliyor peki? Beyin sapındaki solunum merkezi her bir soluk için böyle anlık, mikrosaniyelik bir yük ayarlaması yapmaz. Yani hani o nöral inspiratuar sürücü, o drive makinanın o an hava basıp basmadığını hiç mi umursamıyor? Kesinlikle umursamaz. Beynin zaten önceden programlanmış bir nöral çıktısı vardır. Anladım. Yani makine zorunlu bir nefes verse de, hasta kendisi spontan bir nefes alsa da beyin o diyaframa hep aynı efor emrini gönderir. Vay canına. İnspiratuar efor her iki soluk tipinde de eşittir. Yani dinlenme falan yok. Yok. Özellikle siz o IMB hızını dakikada 14 solun altına falan düşürdüğünüzde, hasta o makinenin verdiği soluklarda bile tam efor harcamaya devam eder. İnanılmaz. Ve bu durum doğrudan çok şiddetli solunum kası yorgunluğuna yol açar. Biz hastayı dinlendirdiğimizi sanırız, oysa hasta her nefeste orada maraton koşuyordur resmen. Korkunç bir şey bu. Hastaya iyilik yaptığımızı düşünürken onu aralıksız bir efor testine sokuyoruz. Aynen öyle. Karşılaşıyoruz. Evet, o bambaşka bir sorun. Hani hastanın resmen makinayla dövüştüğünü görüyoruz yatak başında. Hasta nefes vermeye çalışıyor ama makina inatla içeri hava basıyor. Bu uyumsuzluğun altındaki o mekanizma nedir tam olarak? Şimdi burada sorunun asıl kaynağı o makinenin ekspirasyona geçiş, yani cycling dediğimiz algoritmasıyla
koa hastasının o patofizyolojisi arasındaki çatışmadır. Çatışma. Hı hı. Pressure support modunda cihaz hastanın hani o inspiratör akımının zirve noktasından belirli bir yüzdeye, mesela %25'e düşmesini bekler. Evet, eşik değer var. Aynen. Akım bu eşiğe düştüğünde makine inspirasyon valfini kapatır ve hastanın nefes vermesine izin verir. Normali budur. Ama koahlılarda normal gitmiyor. Gitmez çünkü koa hastalarında hava yolu direnci çok yüksektir ve hani zaman sabitleri inanılmaz uzamıştır. Nasıl anlatsak bunu mesela? Şöyle düşünün, hani bunu devasa bir su tankını böyle incecik bir bahçe hortumuyla boşaltmaya çalışmak gibi düşün. Harika bir benzetme. Hı hı. Direnç o kadar yüksektir ki akım çok yavaş azalır hortumun ucunda. Evet, su azar azar gelir. İşte hasta nöral olarak o inspirasyonu bitirmiş, diyaframı gevşetmiş, ekspiratuar kaslarını kasmaya başlamış olsa bile, hani hortumdaki o yavaş ama hala süregelen akım yüzünden makina o akım eşiğine ulaşıldığını bir türlü algılayamaz. Makine valfi kapatmıyor yani. Kapatmaz. Hala o valfi açık tutar ve içeri sürekli basınç uygulamaya devam eder. Ya bu resmen işkence gibi, hasta nefes vermeye çalışıyor, makine hava basıyor. Aynen öyle. Biz de vizitte o ekrandaki dalgalara bakıp şey deriz, hasta makineyle savaşıyor uyumsuz. Oysa ki savaşan hasta değil, makinenin ta kendisi. Kesinlikle hani asıl savaşan, fizyolojiyi okuyamayan o makinenin kör algoritmasıdır. Muazzam bir açıklama oldu bu cidden. Yani makinenin algoritması hastanın tamamen anatomik engeline takılıyor. Peki eğer modlarla savaşıyorsak o modların içine gömdüğümüz hacim hedefleriyle de savaşıyoruz demektir, değil mi? Tabii hacim konusu bambaşka bir dogma zaten. Şu RDS protokollerinin bize böyle dikte ettiği o meşhur 6 mililitre bölü kilogram kuralına gelelim. Hepimiz asistanlıkta falan o devasa RDS-Net çalışmasını okuduk. Okumayanımız yoktur. İşte 12 alanlar öldü, 6 alanlar yaşadı dendi. Bu yüzden de klinikte RDS olsun olmasın herkese standart 6 mililitre bölü kilogram ayarlayıp geçiyoruz. Bunu sorgulamak neredeyse küfür sayılıyor yoğun bakımlarda. Ya işte o ARDS çalışmasının sonuçlarını okumakla onun altındaki o fizyolojik veriyi analiz etmek gerçekten çok farklı şeyler. Nasıl yani, o 6 mililitre kuralı mutlak doğru değil mi? Şöyle, 6 mililitrenin o çalışmada mortaliteyi düşürdüğü bir gerçek. Buna kimse itiraz etmiyor. Ancak o grubu kurtaran şey salt hacmin düşüklüğü değildi. Neydi peki asıl sebep? Çalışmadaki verilere böyle çok derinlemesine bakıldığında hani asıl kırılma noktasının o piloto basıncının 32 santimetre suyun üzerine çıkması olduğu görülür. Yani sınır plato basıncı aslında. Kesinlikle. Yani hastanın piloto basıncı 20'lerdeyken hani akciğer kompliyansı buna izin veriyorken bile inatla o 6 mililitre uygulamak fizyolojik olarak tamamen temelsizdir. Bu bana şeyi hatırlattı. Yunan mitolojisindeki şu Prokruses'in yatağı hikayesi var ya, Evet, tam uyuyor aslında. değil mi? Hani adam yatağına yatırdığı kurbanlarının boyu kısa gelirse bacaklarını çekerek uzatır, uzun gelirse de keserek yatağa uydururmuş falan. Biz de galiba yoğun bakımda hastayı o 6 mililitrelik protokole uydurmak için paralizana, o nöromüsküler blokerlere boğuyoruz resmen. Hem de nasıl? Hastanın o solunum eforunu tamamen baskılıyoruz ki makine o can sıkıcı alarmları vermesin. Hani neden sadece yatağın boyutunu, işte o tidal volümü hastanın ihtiyacına göre ayarlamak yerine hastayı felç etmeyi seçiyoruz ki? Çok güzel bir soru. Çünkü hastanın neden o hacmi reddettiğini anlamıyoruz. Nasıl yani? İnflamasyonlu akciğerlere sahip bir hastanın solunum dürtüsü hani muazzam derecede artmıştır zaten. Siz ona sadece 6 mililitre verip o ventilatör ihtiyacını karşılamazsanız ne olur? İçeride karbondioksit birikir. CO2 artıyor, evet. Ve merkezi kemoreseptörler bu artışı anında algılar. Yani kanda o PaCO2'deki sadece 5 milimetre civalık bir artış bile o beyin sapında dakikada 25 litrelik bir ventilasyon arzusu yaratır. 25 litre mi? Bu devasa bir şey. Devasa. Hasta hani inanılmaz bir hava açlığı, resmen böyle bir boğulma hissi yaşar orada. Biz de o sırada nöromüsküler bloker verip çözdüğümüzü sanıyoruz. İşte sorun da o. Siz onu verdiğinizde o hava açlığını fizyolojik olarak çözmüş olmuyorsunuz. Ne yapmış oluyoruz? Sadece hastanın o motor çırpınışlarını ekranınızdan siliyor, alarmı susturuyorsunuz. O kadar. Eyvah, eyvah.
Yani ekran sessizleşiyor ama hasta içeride resmen çığlık atmaya devam ediyor. Tam olarak öyle. Üstelik bu hani altı ısrarının yarattığı bir de şey var, double triggering dediğimiz o çift tetikleme mevzusu. Çok tehlikeli bir mekanik komplikasyon. Kesinlikle o çok kritik bir konu. Şimdi düşük tidal volume ayarladığınızda makinenin o mekanik inspirasyon süresi de kısalır otomatik olarak. Evet, kısa sürüyor hava basması. Ancak hastanın nöral inspirasyon süresi, hani o yüksek solunum dürtüsü nedeniyle makinenin süresinden çok daha uzundur. Makine kesiyor ama beyin hala nefes al diyor. Aynen öyle, makine nefesi keser, valfi kapatır ama hastanın diyaframı hala şiddetle kasılmaya devam etmektedir. Ne oluyor o zaman? Bu durum makineye anında ikinci bir nefes vermesi için tetikler. Çift soluk yiyor yani hasta. Evet. Hekim vizite gelir, ventilatör ekranına şöyle bir bakar. Harika, 6 protokolünü mükemmel uyguluyoruz der. Oysa hasta her solukta üst üste 2 nefes alarak o alveollerine o mortaliteyi arttıran 12 mililitreyi vurmaktadır. Siz protokolü uyguladığınızı sanırken hasta kendi kendini barotravmaya sürüklüyordur. Çok acı. Gerçekten hastayı koruduğumuzu sanarken onu o en kaçındığımız ölümcül doza resmen kendimiz maruz bırakıyoruz. Evet, durum maalesef bu. Peki hacmi sınırladığımızda kaçınılmaz olarak oksijenasyon sorunlarıyla da karşılaşıyoruz haliyle. Burada da devreye PEEP ve o hepimizin ezbere bildiği meşhur RDS-Net FO2 PEEP eşleştirme tabloları giriyor. Ah, o tablolar evet. Yani klasik öğreti nedir? PEEP'in akciğerdeki o suyu damarlara geri ittiği, böylece oksijenasyonu düzelttiğidir. Bu mekanizma gerçekten böyle mi çalışıyor? Yani sihirli bir şekilde su buharlaşıyor mu? Hayır, kesinlikle hayır. Bu çok tehlikeli bir mekanistik efsanedir. Öyle mi? Pozitif basınç sıvıyı asla buharlaştırmaz veya hani o damarın içine sihirli bir şekilde geri sokmaz. Ne yapıyor peki basınç? PEEP, hani o alveol içindeki basıncı artırarak o bölgedeki alveoler kapillerleri mekanik olarak sıkıştırır. Bu sıkışma sonucunda o ödem sıvısı basıncın daha düşük olduğu bir yere, yani ekstra alveoler interstisyel alana doğru itilir. Redistribüsyon diyoruz yani buna. Aynen öyle. Buna redistribüsyon denir. Tıpkı hani yere dökülen suya böyle ayağınızla bastığınızda suyun kaybolmayıp süngerin kenarlarına doğru kaçması gibi. Çok mantıklı. Suyu yok etmiyoruz, sadece yerini değiştiriyoruz. Kesinlikle. Sadece yerini değiştiriyoruz. Üstelik hani bu basıncıl etkileri o akciğerin her yerinde homojen falan değildir. Yani bir alveolü açmaya çalışırken diğerini patlatma riskimiz mi var? Tam olarak bu. PEEP, hani o yer çekimine bağlı bölgelerdeki çökmüş alveolleri evet açar, o recruitment dediğimiz olayı yapar. Ama gider apikal bölgelerdeki zaten açık ve sağlıklı olan alveolleri aşırı gelerek overdistension dediğimiz hani o duruma yol açar ve hasar verir. Anladım. Alveoli ve hani o lobe gibi devasa çok merkezli çalışmalar var ya, onların bu PEEP konusunda başarısız olmasının yegane sebebi budur zaten. Herkese aynı pipi dayatmaları yani. Aynen öyle. Hastanın hani o bireysel akciğer mekaniğini yok sayıp böyle herkese uyan o katı tabloları dayattılar. FiO2 %60 ise PEEP mecburen 10 olacak falan dediler. Evet. Oysa bir hastanın akciğeri o 10 pip ile hani aşırı gerilip volütravma yaşarken diğer bir hastanın o daha ağır stif dediğimiz akciğeri belki 45 basınca rağmen açılmayabilir. Yani fizyolojik çeşitliliği yok sayan her tablo bilimsel bir hayal kırıklığı olmaya mahkum o zaman. Çok doğru. Kesinlikle mahkumdur. Ya oksijenasyonu değerlendirirken sadece makine ayarlarına değil bence monitorizasyon cihazlarımızın o kör noktalarına da biraz değinmemiz gerekiyor. Tabii o da çok önemli bir konu. Yani hepimiz SpO2 hedeflerini böyle %90-92 bandında tutmaya çalışıyoruz. Ancak hani yayınlarda falan çok çıkıyor, siyahi hastalarda çok ciddi bir teknolojik yanılgı var bu pulse oksimetrelerde. Evet, pulse oksimetrelerdeki o kalibrasyon sorunu. Yani pulse oksimetre ekranda %92 gösterdiği halde eş zamanlı alınan o arteriyel kan gazında PaO2'nin hani resmen hipoksemik sınırlarda çok tehlikeli seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Deri pigmentasyonu yüzünden. Aynen. Işıkla deri pigmentasyonundan o geçiş fiziği bile sonuçları böyle saptırıyorken hani biz o katı protokollere nasıl bu kadar gözü kapalı güvenebiliyoruz anlamıyorum. Güvenemeyiz ve hani güvenmemeliyiz de zaten. Evet, Yoğun bakım pratiğinin özü iteratif süreçlerdir. iteratif derken Yani yatak başındaki o trial and error, hani deneme yanılma mekanizması, bir müdahale yaparsınız,
Sonra fizyolojik yanıtı gözlemlersiniz ve gerekirse ayarı anında değiştirirsiniz. Tedavi yaklaşımları için de geçerli bu herhalde. Tabii ki. Mesela hastayı entübe ettiniz, bronkospazmı var, hırıltılı soluyor. Hekim refleks olarak gidip hemen o nebulizatörü ventilatör devresine bağlıyor, değil mi? Evet, devreyi kırıp araya o nebulizatör haznesini takmak en standart pratiğimiz bizim. Ama işte devreyi o her açtığınızda hani ventilatör ilişkili pnömoni yani o VAP riskini dramatik olarak arttırıyorsunuz. BAP riski evet, en korktuğumuz şey. Oysa ölçülü doz inhaler yani o puffed MDI dediğimiz ilaçları kullanmak ve hani devrenin içine entegre edilen o silindrik bir spacer kullanmak fizyolojik olarak da çok daha etkilidir. Hem de devreyi açmamış oluyoruz. Aynen devreyi kırmazsınız, enfeksiyon riski falan yaratmazsınız. Üstelik hani etkili bir bronkodilatasyon için böyle doğru teknikle uygulanan 4 puf albuterol falan tamamen yeterlidir. Biz bazen çok abartıyoruz ama o pufları. Abartıyoruz. Dozu 12 veya 28 pufa çıkarmanın inanın o hava yolu direncinde ekstra bir düşüş sağlamadığı defalarca kanıtlanmıştır. Sadece maliyet ve toksisite. Evet, entübasyon kararını konuştuk. Modlardaki o asenkroniyi, işte hacim mitlerini, pip yanılgılarını falan da çözdük. Epey yol aldık. Hastayı da doğru teknikle tedavi edip toparladık diyelim. Şimdi sürecin belki de en stresli ve böyle komplikasyona en açık kısmına geldik. Weaning, yani hastayı makineden ayırma süreci. En tehlikeli sulardayız şu an. Aynen. Hani weaning'e hazır olup olmadığını anlamak için biz genelde RSBI yani o hızlı ve sığ solunum indeksi VVT kullanıyoruz. Yüzün altındaysa tamam tüpü çekeriz diyoruz. Şöyle FEVT oranı hani elimizdeki gerçekten en güçlü tarama testidir. Bunda şüphe yok. Hı hı. Eğer oran 100'ü aşıyorsa o hastanın ekstübasyonu büyük ihtimalle başarısız olacaktır ve hani o yeniden entübe edilme riskiyle yüzleşirsiniz. Kabus gibi evet. Ancak burada hayati bir metodolojik kural var, atlanmaması gereken. Nedir o? Bu oran ölçülürken hasta makineden en ufak bir destek dahi almamalıdır. Yani tamamen spontan solumalıdır. Tamamen mi? Tamamen. Eğer siz FEVT oranını hasta CPAP veya hani o pressure support altındayken hesaplarsanız hani elde ettiğiniz o başarılı rakamlar falan tamamen yanıltıcıdır. Ciddi misin? Evet, o rakamlara güvenip hastayı prematüre bir şekilde ekstübe edip hayatını riske atarsınız. Bir saniye hani bu noktada sana gerçekten itiraz etmek zorundayım. Hiçbir destek olmadan mı dedin? Sıfır destek. Ama biz yıllardır asistanlıktan beri ekstübasyon öncesi hastanın o hava yolundaki plastik endotrakeal tüpün direncini kırmak için hani en azından bir 5 ila 7 santimetre suluk minimal bir basınç desteği bırakmamız gerektiği öğretisiyle büyüdük. Evet, klasik hikaye. O desteği çekersem hasta sırf o incecik tüpün yarattığı yapay direnç yüzünden böyle yorulup başarısız olmaz mı ekstübasyonda? İşte yoğun bakımlardaki hani en tesiri hani keşmiş efsanelerden biri de tam olarak budur zaten. Efsane mi diyorsun buna? Tamamen efsane. Hekimler o plastik tüpün hani yarattığı direnci o 5-7 ile telafi ettiklerini sanırlar. Oysa fizyolojik gerçek çok ama çok farklıdır. Nasılmış o gerçek? Şimdi hastanın tüpünü çektiğiniz anı bir düşünün. Günlerce entübe olan hani ödemli, sekresyonlu bir üst hava yolu var orada. Evet, şişmiş bir hava yolu. İşte o dokunun hastaya uygulayacağı anatomik direnç, inanın bana o plastik tüpün direncinden asla daha az değildir. Hatta genellikle çok daha fazladır. Yapma ya. Yani o minimal dediğimiz o 7 basınç aslında hastanın işini kolaylaştırmaktan çok bizim için mi var? Aynen öyle. Yani hani ekrandaki o solunum dalgalarını falan daha böyle düzgün görerek hekimin kendi içini rahatlattığı bir nevi hekim plasebosu mu bu? Tam anlamıyla kelimesi kelimesine bir hekim plasebosudur bu. İnanılmaz. Sadece 5 santimetre suluk o bir basınç desteği bile hani hastanın inspiratuar solunum işini %31 ile 38 oranında düşürür düşünün. %30 falan yani bu destek minimal falan değil bayağı hastayı taşıyor o zaman. Tabii ki. Siz o 7 basınçla hani hastayı falan test etmiyorsunuz. Ona bayağı bildiğiniz ciddi bir asistanlık yapıyorsunuz. Sonra destek altındayken başarılı görüp tüpü çekiyoruz. Ve tüpü çektiğinizde o destek aniden kaybolur. Hasta baş başa kalıyor. Evet, hasta kendi ödemli hava yoluyla baş başa kalıp çöker anında başarısız olur.
Peki en güvenilir test nedir o zaman? En güvenilir weaning testi hastayı günlük 30 ila 120 dakika boyunca T-tüp yani o TT's ile sıfır PEEP ve sıfır basınç desteğiyle tamamen kendi başına solumaya bırakmaktır. Tamamen çıplak kalacak yani makine karşısında. Ekstübasyon kararı ancak hasta bu koşullarda rahatça nefes alabiliyorsa verilmelidir. Yoksa o basınçlarla kendimizi kandırıyoruz. Gerçekten şu an tüm bu anlattıkların yani o mekanik ventilasyona bakış açımızı temelden sarsıyor diyebilirim. Fizyoloji sarsıcıdır her zaman. Yani PSI'li teorisiyle korkutulup böyle gereksiz yere entüde edilen hastalardan tut, onları dinlendireceğini sanıp maraton koşturduğumuz o IMV modlarına. Maalesef. Ya da işte fizyolojiyi böyle ezip geçtiğimiz Procrustes yatağı misali, 6 mililitre protokollerine, o devasal çalışmaları çöpe çeviren katı PEEP tablolarına ve en sonunda şu an konuştuğumuz o tüp direncini yeneceğiz derken resmen kendimizi kandırdığımız o sahte minimal weaning ayarlarına kadar. Hepsi aynı kapıya çıkıyor aslında. Kesinlikle. Hepsinin merkezinde sanki aynı ölümcül hata var. Yatağın başındaki o gerçek, o yaşayan, nefes alan fizyolojiyi tamamen yok sayıp, o kılavuzların, o protokollerin körleştirici rahatlığına sığınıyoruz. Çok güzel özetledin. Yani Doktor Tobin'in o muhteşem kitabında da asıl vermek istediği ana mesaj tam olarak budur. Hı hı. Ventilatör dediğimiz cihaz, evet çok karmaşık bir makine olabilir. Ancak onun yönetimindeki o asıl zorluk mühendislik değildir, bilişseldir. Bilişsel bir zorluk. Kesinlikle. Bir hekimin yapması gereken şey o fizyolojik dinamikleri çok iyi anlamak, hastanın yatağının başında o iteratif, o döngüsel ayarlamaları bizzat yapmak ve sonuçları gözlemlemektir. Ekrana bakarak değil, hastaya bakarak. Aynen öyle. Hastanın boynundaki o kasın kasıldığını parmak uçlarıyla hisseden bir hekimin klinik yargısı var ya, dünyadaki hiçbir bilgisayar algoritması onun yerini tutamaz. Asla tutamaz. Bugün tartıştığımız bu gerçekten ufuk açıcı derinlemesine fizyolojik analizden sonra ben hepinize izniyle şu soruyu sormak istiyorum. Lütfen. Zira bu soru bence bugün dinleyen tüm meslektaşlarımın o uykularını kaçırması gereken bir soru. Modern tıp eğitiminde ve o hastane yönetimlerinde giderek adeta bir din haline gelen o protokole dayalı kontrol listesi takıntısı biz hekimleri insan fizyolojisini okuyan sanatçılar olmaktan çıkarıp sadece o ekrandaki alarmları filan susturmaya çalışan makine operatörlerine mi dönüştürüyor? Çok haklı ve sarsıcı bir soru bu. Öyle maalesef. Ve bir sonraki nöbetinizde o ventilatörün başındayken o ekrandaki yeşil ve mavi dalgalara böyle dalıp gitmişken lütfen kendinize şunu sorun. Ben şu an yatakta yatan hastamın fizyolojik ihtiyacını mı tedavi ediyorum yoksa makinenin içindeki bir algoritmayı mı tatmin ediyorum? Unutmayın, o fırtınalı gecede sadece o altimetreye bakarak o uçağı asla yere indiremezsiniz. Ellerinizi levyeye koyun, o titreşimi hissedin ve algoritmayla değil hastanızla ilgilenin. Hoşça kalın.